Kepala aku potong enggak nih? Enggak, pas. Ya. Kepotong nggak? Kepotong. Enggak. Oke. Halo sobat biru. Enggak. Ya. Kepotong nggak? Kepotong. Enggak. Ini rambut hari ke-18 ku ya. Tuh. Sudah mulai panjang, model-model French crop masih ya. Nanti kalau sudah hari ke-30 kayaknya udah spike dia berdiri gini. Oke. Ikutin terus, jangan lupa like, comment, subscribe. Gas!